¿Qué es eso, ah? Sí, bravo, pues te haciendo fogata. Va a prender cocina. Hay que prender un rato más. Para que salga humito, humito. Ay. Más pajita, pequeñamente así como te enseñé, pajita encima. No sabe, pe abuelito, déjalo. No, cerrona. Soleta. Ahí metes por dentro, ¿sabe qué? Un papel periódico y más rápido un pedacito periódico. Inteligente. Ya, Oye, la malcriada, mira, checa la malcriada, oh my god. A ver si esto. Malcriada. Esta es la malcriada. Acá tenemos que quedar por acá. Espera. Ay, no mames. Malcriada de mierda, chiquita, loca. Comiendo con mi manzanita, imagínense. Muy rica, por cierto, ¿ah? Miren, estoy haciendo fuego, miren, flete, miren. Ven ahí. Ese es mi fuego, ven, para que venga así, bueno. Agarra. Si así hace fuego, mejor no lo hagas, ¿ah? Bien. Está rica agua. ¿Qué es lo que es hinojo, creo? Agua de hinojo. Ya fueguito, no le toques cerrado. Miren el fuego, miren. Ese fuego que están, esa mechita que ese fuego. Estoy haciendo, ¿quién más? Papi, yo. Las que malogras, creo verme. ¿La Erika? No, ¿La Janet? ¿Janet? Ah, ya no. A la sierra, llegó. Ya. Está en la cocina, no voy porque por frío. Junto a la cocina no estaba. ¿Que allá hace frío, abuelito? Sí, hace frío. En la mañana, en la tarde. Hace frío. Media helada. Claro, man. Tenía que estar una cocina nueva para calentarse. ¿Qué? ¿Estaba todo el rato ahí? Claro, porque si no, hasta que se calienta bien, pues, hasta que salga el sol. Cuando el sol ya calienta, poco a poco va a calentar. Claro, Esa Janet, ¿qué? Te voy a avisar. Está todo congelada, pobrecita. Casi congelada. Abuelito, ¿cómo se llama su agua que hizo hoy día? ¿Agua? Sí, con su De hinojo, agua de hinojo. Eso es lo que yo quiero, no sé qué estaba tomando acá. Te digo, está rico, mi fueguito. Se prendió chubola. ¿Ese fuego? ¿Ese fuego? Por Dios, que mejor prendo yo, creo. ¿Es ese fuego? Eso es sobrevivir. No sabe prender mi abuelito. O sea, si va uno a un desierto, no sobrevive, se muere. Me muero. De frío nomás primero, porque más antes te hacía Se un burlan de fogón, mí. te calentabas. Mejor saco la agua.